Lokal. Go ahead, Idol Lawrence. Nasagid itirik na timagin ko itila presyo sa ni Ma'am Pamela Aragoza iti may isang ambulant vendor di syudad Tilawag. Kuna ni Miss Pamela Aragoza iti biyang ti post na iti biyang ti social media ket tinakon isuna iti may sa baket kadag iti lako na anatateng ket dito nga impaganet get ti baket agatangin na aminen tapno iti kastaket makaawid isunan gaputa nasakit iti pilay na. Dito ginatang amin ni Miss Pamela iti lako na anateng gaputa maasyan iti nasa o abaket. Imbatad na sangit iti baket apaman anagatang na amin ni Ma'am Pamela dagiti lako na ket ditoy nga inarakop iti baket isuna iti nairot. Kuna ni Miss Aragoza akasapulan kuma nga ikantayo ti importansya ken compassion dagitoy a klase at tao gaputasan isuda a makikum kompetisyon no diket di daytoy iti makunkuna a survival da. Amin nga ako ginatang na. Yes, Idol Bernard. Ultimo nating dito karabasan. Taga ano ni Nanang? Taga syudad Tilawag lang Idol Bernard iso nga intay to kuma sa pulan daytoy baket tapno iti kastaket ente mamet amwen no kasano iti kabibiyag daga puta mostly nga mga kasal sa lubong kon or dagiti makit-kita kon Idol Bernard ket puro babaketen ken talagang malunag tiriknak Idol Bernard iso nga no kasada balak mo gatangin met dagiti lako na. Apay ko man. Why not? Diba? Ilako ti balay ni. Ay, ilako ta balayo. Yan. Agbaling nga talipapan sa mo ti balay yan. Anyway, thank you also to Ate Pamela. Kadeta, wenata, deti tumat, deti taraon nga ilako ng tumat dita kay La Preciosa. Yes, Idol Bernard. Ken, iti sumarsaron nun tungan Aldaw Idol Bernard, siguro into no bigat, malunag mantirik na tayo na gaputa ada detoy agbat patulong may isang baket agday dialysis iji San Nicolas Ilocos Norte may sanan awan iti pangalaan na iti pagdialysis nan iso nga intay tumamat pa siya rin into no bigat or into no madamdama. Idol Bernard taga Barangay 10 San Nicolas nagpakasi dagitay staff hello dagitay staff dita nay pagdialysisan dita nay sango iti Black Nazarene Hospital. Okay dita iti damag para ti IFM News Idol Lawrence Corpus Martinez tatak Aramen.